Goodemorjen. Soo aus Jake aul säd, wie woaren vondoag en de Kolossabreef wieda gonen. Un bloos toom veleicht daut em Denkjen, dit es een Breef waut Paulus jeschräwen haft, aus hee em Jefenkjnis wia no de Kolossa. Menschen waut hee niemols jeseenen haud, bloos von jehieet haud von disen Deena Epafras, waut am wia kjeem besieekjen doa em Jail. Un vetald am doavon waut dit fa Menschen wieren un woo see em Gloowen stunden un soo wieda. Un aus Paulus von aul daut jehieet haud derch am, dan schreef hee disen Breef no an. Un nu sent wie bie daut tweede Kapitel. Wie woaren bie de ieeschte Varsch aunfangen, derch bat de 15. Varsch gonen. Ekj jleew, wie woaren ieescht aule 15 Varsch eemol äwaläsen, dan woa wie trigjkomen un een bät derchkjikjen, eenzelwies. Soo, bie de ieeschte Varsch, daut tweede Kapitel aunfangen, sajcht de Äwaschreft es: Paulus sorcht om de Jemeent. Sajcht hee: Ekj mucht junt weeten loten, woo sea ekj kjamf un mie aunstrenj fa junt. Un fa dee en Laodicea un fa aul dee, dee mie noch nich jeseenen haben. Mie es daut doarom to doonen, daut jie von Hoaten mootich woaren un en Leew vebungen sent. Ekj mucht uk, daut jie en june Erkjantnis wausen un faust woaren un Gott sien Jeheemnis, daut es Christus, emma bäta vestonen lieren. Gott sien gaunza Schauz von Weisheit un Erkjantnis licht en Christus. Dit saj ekj junt, daut jie junt nich derch aunschienent venenftje Räden veleiden loten. Wan ekj perseenlich uk nich doa sie em Jeist, sie ekj doch doa un frei mie to june Ordnunk un daut jie faust stonen em Gloowen aun Christus. Soo aus jie dän Harn Christus Jesus aunjenomen haben, doano läft nu uk en am. Siet en am faustjewortelt un oppjebut un faust em Gloowen, soo aus jie jelieet sent, un siet sea dankboa. Seet doano, daut jie junt nich veleiden loten derch huage Rädensoaten, wua nuscht doahinja es, dee bloos von Menschen staumen ooda von de Jeistawelt, dee doa nich von Christus komen. Daut es soo, en Christus wont aules, waut Gott es, gaunz werkjlich. Derch Christus hab jie daut volle Läwen, un hee steit äwa aule Jewaulten un Harschoften. En am sent jie uk beschnäden, doch nich von Menschenhaunt, oba derch Christus siene Beschniedunk, aus jie june fleeschliche Natua aufläden. Aus jie jedeept worden, word jie met Christus toop begroft, met Christus sent jie uk vom Doot oppjestonen, derch dän Gloowen aun Gott siene Krauft, dee Jesus vom Doot oppwakjen deed. Jie wieren to eene Tiet jeistlich doot en june Sinden un en june fleeschliche Natua, oba Gott haft junt derch Christus toom Läwen jebrocht. Hee haft ons aule Sinden vejäft. Hee haft dän Schultschien, dee met siene Fodrungen vom Jesaz häa jäajen ons stunt, derchjestrekjt un äwa de Sied jebrocht. Hee haft dän Schultschien aun daut Kjriez jenoagelt. Hee haft de Jewaulten un Jeistaharschoften äare Krauft wajchjenomen. Hee muak an to een Oppseenen fa aule Menschen un läd an wajch aus faustjenomen. Bat soo wiet. Soo, dise ieeschte 15 Varsch, woa wie vondoag zemorjes een bät äwagonen. Un mie freit daut emma wada, wan eena Gott sien Wuat derchgonen deit, emma wada finjt eena een freschet Rezept doabie, nich? Woo eena kaun läwen un woo eena kaun, even wan eena veleicht nich bejriepen kaun, veleicht nich vestonen kaun, oba doch, wan Gott sien Wuat am daut to sajen, daut woo hee haft de Jeistawelt faustjenomen, woo hee ons haft frie jemoakt un daut daut aules derch Christus komen deit. Mie freit daut emma, wan wie kjennen daut finjen, Gott sien Wuat, wan de Fient, dee prooft eenem emma wada moaken twiewlen, aus wie werkjlich to Gott siene Jemeent jehieren, aus wie werkjlich Christen sent, ooda werkjlich wadajebuaren un soo wieda. Un emma wada finjen wie, daut haft nuscht nich met onse Feelunk to doonen. Jesus haft daut jedonen, eemol fa ons. Un wan wie daut haben aunjenomen, dan haft hee ons de Sinden vejäft. Un mie freit daut, wan wie daut hia biem finjen doonen. Wie woaren trigjgonen, woaren bie de ieeschte Varsch fresch wada. Veleicht gonen wie, woa wie eensjewies hab ekj aundre Schreftstekjen uk biejenomen, om hia een bät daut to seenen, waut doa toopaussen deit, waut hee hia to sajen haft to ons. Soo, de ieeschte Varsch sajcht: Ekj mucht junt weeten loten, woo sea ekj kjamf un mie aunstrenj fa junt un fa dee en Laodicea un fa aul dee, dee mie noch nich jeseenen haben. Soo, dit schrift hee, wiels hee doa em Jail es, hee haft noch kjeen von dise jeseenen. Un doch haft hee soon grootet Bedürfnis aun dise Menschen, daut hee hieed, daut see jleewen nich wieren un daut see wieren aus eene Grupp, aus eene Kjoakj, daut hee funk daut needich aun sikj, hee must kjamfen aun sikj doawäajen, daut hee wull an een Breef schekjen, an Moot toospräakjen, wäajen siene Oabeit wia doarom gonen, aule Menschen von Jesus vetalen. Un aus hee dit hieed, daut, mau von hee uk nuscht haud met to doonen jehaut, hee kjand dee nich, haud hee noch niemols jeseenen, noch mau bloos von dee jehieet. Un doch wia am daut schwoa ennalich, soo väl daut hee dän Breef schriewen deed an, daut see uk wudden kjennen Moot foten. Un sajcht hee: Mie es daut doarom to doonen, daut jie von Hoaten mootich woaren un en Leew vebungen sent. Ekj mucht uk, daut jie en june Erkjantnis wausen un faust woaren un Gott sien Jeheemnis, daut es Christus, emma bäta vestonen lieren. See, hee wist daut uk, daut ieeschtlich foaken de Fient, dee kjemt rom un prooft am onmootich to moaken. Dee prooft aule Dinja, aule Sorten Dinja ver am to stalen, daut eena saul bie däm twiewlen komen un veleicht uk, wan eena uk rajcht twiewlen deit, wäajen siene Seelichkjeit ooda soo wieda, oba doch kjliene Dinja komen doa mank, daut eena nich mea mootich es, de Näakjsten Moot tootospräakjen, daut eena nich mea mootich es, daut eena kaun goode Jemeenschoft haben met aundre Gleubje. Un hia sajcht hee, hee wudd jleichen von Hoaten, wan see von Hoaten mootich wieren un en Leew vebungen. Wan foaken, wan eena uk nich, veleicht nich von Hoaten gaunz mootich es to aule Tiet, oba wan wie en Leew vebungen sent, dan doo wie daut foaken to Sied sennen un sajen: Okay, nu jrods, veleicht jankat mie nich, oba ekj woa, wan wie sent vebungen en Leew un ekj hab eene Leew fa die, nu woa ekj doawäajen komen met die Jemeenschoft haben un die sien Moot tootospräakjen. Un hee sajcht, daut see woaren kloara woaren en äare Erkjantnis un wausen un faust woaren en äa Gloowen. Un dän eenen Jeheemnis, daut see daut wudden kloa haben un emma mea doavon vestonen to lieren, daut Jesus Christus, daut hee es daut Jeheemnis. Wiels aules, waut sikj aunhaundlen deit, uk soo aus de Titel sajcht en de Bulletin, sajcht, aules henjt aun Jesus. Aules, waut wie aus Christen doonen, es daut Toopkomen, disen Wajch, ooda soo wieda, daut haundelt sikj aula om Jesus. Un hee sajcht hia soo, daut een Dinkj, waut hee wudd jleichen, wan see daut Jeheemnis, daut es Christus, emma bäta vestonen to lieren. Wan wie vestonen kjennen, wäa Jesus es un waut hee rajcht haft fa ons jedonen, un wie woaren hia noch wieda een bät dolla nengonen, oba wan wie daut vestonen kjennen, daut hee es werkjlich jekomen ut Leew fa mie un fa die, om de Roadblocks, waut ver ons sent, wajchnämen, soo daut wie kjennen no dän Voda komen. Wan wie daut vestonen kjennen, dan es daut Läwen fa ons väl leichta. Wan wie nu weeten, wie hia es een Gott, waut ons soo väl Leew haft, daut hee sienen eensjen Sän jeschekjt haft, dän Wajch optomoaken fa ons. Nich, daut hee sajcht: Okay, nu best du bat hia jekomen, nu woa ekj een Roadblock haben, ekj mott seenen, daut du dit woascht kjennen äwastonen, un wan du hia woascht kjennen veleicht woascht du Dinja rajcht doonen ooda soo, dan woascht een Staup wieda gonen un soo wieda. Hee sajcht: No, dee haft derch Christus, de Jeheemnis von Christus es, daut hee haft dän Wajch opjemoakt fa ons derch am. Un hee sajcht hia to de Kolossa, hee wudd jleichen, wan see daut emma dolla, emma bäta kunnen vestonen lieren, waut daut Jeheemnis krakjt es un woo hee haft ons frie jemoakt doaderch. Dan sajcht hee en de dredde Varsch: Gott sien gaunza Schauz von Weisheit un Erkjantnis licht en Christus. Aules, waut Gott haft, es en Christus. Aules, wäa Gott es, wia en Christus. De gaunze Weisheit, de gaunze Erkjantnis, aules licht en Christus. Wan wie dreien dan nu 1. Korinta, daut ieeschte Kapitel, Varsch 24 derch 30 sajcht et: Oba fa dee, dee Gott fa sikj jewält haft, beid Juden un Jrieechen, es Christus Gott siene Krauft un Gott siene Weisheit. Gott es doaraun, waut Menschen aus Onsenn bie am aunseenen, weisa aus de Menschen sent, un waut see bie Gott aus Schwakheit seenen, es stoakja aus Menschenkrauft. Un sajcht de Breeda: Denkjt doaraun no, woo daut wia, aus Gott junt wälen deed. Doa wieren nich väl Weise, no menschliche Mot, nich väl Stoakje, nich väle, dee en de Jesellschoft huach stunden, oba waut Gott, oba, noch eemol aunfangen, de 27. Varsch, oba waut de Welt aus Onsenn aunsach, wäld Gott, om de Weise to Schaund to moaken. Gott haft daut Schwake en dise Welt jewält, om waut stoakj es to Schaund to moaken. Un waut de Welt veachten deit un fa nuscht helt, un waut nuscht wieet es, haft Gott jewält, un om daut to nuscht to moaken, waut en de Welt huach steit. Soo kaun kjeena sikj ver Gott waut enbillen. Derch daut, waut Gott jedonen haft, sent jie en Christus Jesus. Gott haft daut jemoakt, daut wie derch Jesus Christus en ons weis un jerajcht un heilich un jerat sent. Daut es soo, aus jeschräwen steit: Wäa sikj puchen well, saul sikj met sienen Harn puchen. Soo hia de gaunze, aul dise Varschen rät krakjt von daut, daut de gaunze Weisheit, gaunze Erkjantnis, daut licht en Christus. Aules, waut wie aus Menschen foaken aunseenen, dan foaken kjikj wie no eene Persoon un sajen: Dee haft eene goode Stemm toom räden, dee kaun fein kloa, dit es een gooda Rädna. Un foaken kjikj wie: Oh, kjikj mol, dee es soo kluak, dee haft sien Jeschaft aunjefongen, dee haft soo goot jedonen doamet, dit es eene sea kluake Persoon. Un foaken hab wie aul soone Dinja, wua wie ons no rechten doonen, sajen: Dit mott werkjlich een Gottes Maun sennen, ooda soo wieda. Un Gott sajcht hia, aules, waut wie fa weis aunseenen, waut de Welt fa weis aunseenen deit, ooda stoakj, ooda kluak, ooda soo wieda, daut deit hee aules to nuscht moaken, wiels daut es soo eefach, daut hee daut Schwake brucken deit. Un mie freit daut sea, wan ekj doaraun denkj, daut wie en eena, selfst met trigjkjikjen, daut es eena oppjebrocht es, goa een poa Schoolen jehaut un soo, un eena docht soo, eena wudd nich kjennen jebrukt woaren von Gott, wiels eena wist werkjlich goa väl. Un dan wan Gott sajcht: No, daut es krakjt von waut ekj sieekj, dee sent waut to sajen nuscht weeten doonen. Sent waut sikj soo raufloten un sajen: Gott, nich soo aus ekj well, oba soo aus du west. Sent waut to sajen: Ekj selfst weet nich, oba dien Wuat jeft ons aule Auntwuaten, waut ons fälen deit. Un wan eena sikj raufloten deit, toom Gott aule Ea jäwen un aule Weisheit un soo daut aules von am komen deit, dan sajcht Gott: Hia es eene Persoon, waut ekj kaun brucken. Un hee sieekjt vondoag dän Dach aulawäajen rom de gaunze Welt fa soone Menschen, wuaderch hee sikj kaun stoakj bewiesen. Wiels hee brukt de Schwake, waut de Welt aunseenen deit aus nuscht, waut de Welt aunseenen deit aus waut doa to nuscht to brucken jeit. Un dan sajcht Gott: Hia es waut, waut ekj kaun brucken. Wiels wan wie ut ons ieejne Krauft doonen, wan wie selfst wellen sennen weis to woaren, wan wie selfst wellen sennen, waut Grootet to doonen, un dan wan daut uk veleicht noch goode Dinja sent, oba wan wie ut ons selfst wellen sennen to doonen, dan kaun Gott doa noch nich väl waut aun doonen, wiels am traft de Ea un hee es een jietsja Gott, wan daut kjemt to de Ea. Hee well goa siene Ea utdeelen, soo daut wie aule kjennen Poat nämen doaraun. Hee haft, ooda am jehieet aule Ea. Un hee es uk jietsich doamet, hee well daut fa sikj haben. Un wan see sent, waut sikj daut wellen fa sikj selfst nämen, wan see selfst jleewen, see sent weis un see sent kluak un see kjennen daut doonen, dan wellen see sikj selfst de Ea aunnämen un dan kjricht Gott dee goa un doa es hee nich hinjaraun nu. Wie woaren trigj no Kolossa gonen. De vieede Varsch nu, dee sajcht: Dit saj ekj junt, daut jie junt nich derch aunscheinende venenftje Räden veleiden loten. Wie haben vondoag dän Dach sent soo väl veschiedne Räden, waut doa romgonen doonen. Un een Deel von dee hieren sikj sea goot. Ekj denkj nu perseenlich aun, ooda besonda aun de Health, Wealth and Prosperity Teaching, waut doa romgonen deit aulawäajen. Dee räden von, wan du goot em Gloowen best, dan sust du uk goot Jelt haben, dan sust du uk jesunt sennen, un sust du uk aules, wua du diene Haunt aunlajst, daut saul aules emma goot doonen. Un dee doonen sikj waut Varschen rutnämen von de Bieekja ut de Gott sien Wuat, un de Varschen, dee sent aula rajcht, wiels dee komen von Gott sien Wuat, oba dee doonen dee missbrucken, dan see bloos aule, waut en biepaussen doonen, dee doa bie saten, un dan sajen see, wan du Gloowen hast, dan kaust du jesunt sennen. Wan du Gloowen hast, dan woascht du goot Jelt haben, un Jesus sajcht krakjt daut Jäajendeel to ons. Wan wie am hinjaraun komen doonen, hee sajcht, en dise Welt woa jie Trubbel haben. Un dise Menschen, dee jlikjen nich soone Varschen aus daut, wäajen daut jeit jäajen äare Lia. Un soo hia sajcht hee, wie sellen ons nich loten irjentwaut enbillen von soone, ooda nich ons veleiden loten von soone Sort Räden. En Reema 16, Varsch 17 un 18 sajcht hee: Breeda, woat junt fa dee, dee Striet un Spolungen aunstalen un jäajen de Lia gonen, dee jie jelieet haben. Jäft junt nich auf met dee. Soone Menschen sent nich aun Christus, onsen Harn, oba aun sikj selfst vesklooft. Un derch glaute Wieed un Schmeichelräden veleiden see onschuldje Hoaten. Un woo sea deit daut nich vondoag, wie perseenlich weet wie von waut, waut dise Lia sent hinjaraun jegonen. Un emma es daut schod, wan jie de gaunze Schreft nämen, dan, wan wie de ieeschte kjikjen, waut de gaunze Schreftstekj sajen, daut es daut de gaunze Buak derchgonen. Un dan kjikjen, wäa Gott es, waut hee fa een Gott es, waut sien Charakta es, waut sien Character es. Un dan daut derchläsen, un ieescht aunbäden, daut de Heilje Jeist eenem waut de Weisheit jäwen, om daut erklären, waut daut hia sajen deit. Gott, dee sajcht nich, daut wie woaren rikj sennen ooda daut wie woaren emma jesunt sennen. Foaken deit hee Dinja soo loten ons komen, soo daut wie ons noda no am trakjen doonen. Un dee sajcht hia soo en Reema, daut derch soone glaute Wieed un Schmeichelräden, like, soone waut eenem kaun bloos de Uaren kjettlen un bäden. Hey, daut hieet sikj scheen. Dise Varsch, dee kjemt werkjlich von Gott sien Wuat un daut hieet sikj scheen. Un nu woa ekj soo rikj sennen. Un dan foaken haben see aule Sorten interessaunte Dinja, waut see dan derchgonen doonen. Un see jäwen nich bie, daut daut dan kunn von Gott komen, wan see haben dan eenjemol, daut eene Lied hauden een natet Kjint un see jleewen uk aun, wan see Gloowen hauden, dan brukt kjeena nich krank sennen un soo wieda. Un äa Kjint wia aul fa eenen Moonat onjesunt jewast. Nich sea krank, oba jenuach, daut see pinkjlich musten no dän Dokta foaren. Un doa hauden see nich eene Auntwuat fa, wan see säden, wan du Gloowen hast, dan sprakjt daut bloos äwa daut Kjint un woat dee jesunt sennen. Un see deeden daut uk pinkjlich un daut holp nich, wäajen ekj jleew, Gott well die wiesen, horch mol no mie, kjikj mol no waut mien Wuat werkjlich sajcht. Daut nich bloos waut de Varschen utläsen un sajen, daut es hia sikj soo sea scheen, daut es waut wie nu foljen. Wie motten Gott sien Charakter ieescht vestonen, daut hee Leew haft fa ons, hee well ons no sikj trakjen. Un dan daut gaunze, de Schreft nämen aus sien Wuat, nich bloos waut de Varschen utläsen, waut ons scheen hieren doonen. Un dan foaken kjrie wie daut jratre Bilt doavon. Foaken kjenn wie daut doawäajen nich vestonen. Foaken moakt daut kjeen Senn to eenem, oba daut moakt daut nich weinja aus Woarheit, wan wie Gott sien Wuat läsen, dan wie daut nich vestonen kjennen, bejriepen kjennen, oba waut en sien Wuat gaunz sajen deit, es woo wie aus Christen ons sellen nu rechten. Wie woaren nu no de fefte Varsch gonen en Kolossa, daut tweede Kapitel, dee sajcht, Varsch 5 un 6, dee sajen: Wan ekj perseenlich uk nich doa sie, em Jeist sie ekj doch doa un frei mie to june Ordnunk un daut jie faust stonen em Gloowen aun Christus. Soo aus jie dän Harn Christus Jesus aunjenomen haben, doano läft nu uk en am. Soo, hee haft hia soo väl jehieet von Epafras, daut dise, dee haben werkjlich von de Lia Jesus aunjenomen, see haben äa Gloowen, nu sajcht hee, freit sikj, daut see soone Ordnunk haben un daut see faust stonen en äa Gloowen aun Christus. Un hee freit sikj doaropp, daut see Christus haben aunjenomen, hee sajcht, nu läft uk doano en am. Wan wie no 2. Timotäus 3 Varsch 5 gonen, sajcht hee, soo ieescht dee, väle Menschen, mau ekj vondoag, wan wie een bät flinkj kjikjen doonen aun onse Sort plautdietsche Menschen, wie haben aula von kjlien aun jelieet von Gott, wie haben von kjlien aun jehieet, daut hee de Welt jemoakt haft un aules doabennen. Wie haben jehieet, daut Jesus sien Sän wia un soo wieda. Un wie jleewen uk, daut de Schreft es Gott sien Wuat. Oba wie doonen nich ons soo wiet drauf loten, daut wie jleewen, daut Gott siene Krauft kaun ons raden auleen. Foaken, wie jleewen doaraun, oba wan wie sajen, daut du kaust jerat sennen, du kaust seelich sennen, nu un hia, wan du Jesus aunnämen deist, dan foaken, dan sent Henj, de Henj sajen, oh, daut es mie too wiet jegonen, dan kaust du nich sajen. Un dan stemt daut hia met 2. Timotäus 3 Varsch 5, sajcht, see jäwen noch väa, gottesferchtich to sennen, oba jleewen nich aun siene Krauft. Dan sajcht hee, von soone Menschen bliew wajch. See, wie selfst haben de Krauft nich en däm Wajch, daut wie ons selfst kjennen raden, daut wie selfst kjennen ons seelich moaken. Oba wan wie Jesus aunnämen, dan aus ons perseenlicha Herr un Heilaunt, dan sajcht hee, dan sie wie jerat un dan sie wie seelich. Un doa sent väle, waut doa werkjlich sajen, see sent gottesferchtich, oba see jleewen nich aun de Krauft. See jleewen nich aun siene Krauft, daut dee Menschen kaun raden un daut wie daut nu kjennen weeten, wan wie am aunnämen doonen. Dan sajcht hee, soone waut sajen, see sent gottesferchtich, oba jleewen nich aun siene Krauft. Hee sajcht, bliew wajch von dee. Dee leeft nuscht met an to doonen haben. Wäajen dee dan eenem moaken twiewlen. Nich wäajen waut Gott sien Wuat sajen deit, oba wäajen see sikj feelen doonen. Bloos no de Feelunk no. Un von soone leefst wajchbliewen, wäajen Gott sien Wuat, dee sajcht ons daut gaunz kloa un dietlich, wäajen de Radunk, wäajen de Krauft, waut doahinja es. Wie wudden kjennen eene gaunze Rieej Aundachten haben, wua wie bloos von räden, von Gott siene Krauft, von waut et räden deit, oba wiels wie hia derch dit Buak nu gonen, woa wie daut doa loten, oba wieda gonen, daut tweede Kapitel, de säwende Varsch en Kolossa. De säwende Varsch sajcht doa: "Siet en am faustjewartelt un oppjebut un faust em Gloowen, soo aus jie jelieet sent, un siet sea dankboa." Soo, wan wie hia aun denkjen, ekj jleew, foaken dee dankboa sennen, daut lot wie henjen, wie kjennen daut aunseenen, veleicht, daut wie jerat sent un ons jeit et uk scheen, un dan foaken noch trigjkomen, daut, aus de 10 Lepra no Jesus kjeemen un wort aula jeheelt un bloos eena kjeem trigj un bedankt sikj doafäa. De aundre, dee rannen aula, om sikj loten von de Priesta beseenen, daut see rein wieren. Un bloos eena kjeem trigj un dankboa sennen. Un foaken denkj ekj doaraun, woo wie daut foaken henjen loten, dan wie nich Gott dankboa jenuach sent fa waut hee fa ons jedonen haft. Un hia sajcht hee, hia deit hee dee denkjen halpen. See sellen faustjewartelt sennen em Gloowen. Un woo see jelieet sent, sajcht hee, un siet sea dankboa. Sell nich vejäten to danken. Wan wie weeten, wan wie läsen en Efeesa 2, Varsch 8 derch 10, sajcht et: "Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Doaderch, daut wie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen un en eenen Staunt vesat, daut wie Goodet doonen kjennen." Un sajcht hee, nu sell wie uk doano läwen. Woo sell wie dan nu läwen, wan wie met Jesus sent toop en eenen Staunt vesat, wan wie nu jerat sent derch siene Leew, derch siene Jnod, nich derch onse Woakjen, waut wie jedonen haben? Ekj jleew, wie sellen een dankboaret Läwen fieren. Un nich bloos, daut wie trigjkomen un dan bloos eemol danken doafäa, oba daut wie sellen doano läwen un daut wie sajen, hey, hia es eene Persoon, waut noch nich haft von Jesus jehieet, om doa gonen von vetalen. Ekj haud eemol, väle Joaren trigj haud ekj eemol eenen Droom un ekj haud met waut Dinja haud ekj daut schwoa un ekj jleew, de Droom, dee kaun, dee mie daut krakjt von de Dinja, om waut ekj mie schwoa moaken deed, kaun de Droom een bät, haud ekj mie een Droom von, daut haud to doonen wäajen de Hal un ekj haud waut Dinja, nich daut ekj dee perseenlich haud jeseenen, waut de Hal wia, oba daut wia een bät soo daut, daut wia to seenen, väle Menschen jinjen doa han un dee wisten daut nich mea, daut see doa han gonen deeden. Un soo, es dietlich wia, waut daut doa krakjt wia, daut de Breeda wajch, daut et en Matäus Kapitel 7 von räden deit, daut väle Menschen gonen doa bowen un daut wia een bät väl Menschen kjeemen dän Wajch. Un soo es kloa, wia mie en eene Grupp aundre Mana, ekj weet nich, wäa see wieren, oba wie rannen doa aum Wajch, doavon wajch, un wia een bät soo aus wan wie en Mexiko wieren opp eene Gauss, un see sent emma de breede Gaussen doa. Un wie rannen doa velenjd un sagen wie eejentlich oft, wie eene Famielje, un säden wie, oh, wie motten doa rannen, sajen, waut wie hia jeseenen haben. Wie motten an weeten loten, woo daut hangonen deit, wan jie nich Jesus aunnämen doonen. Un dan, wie meist bat doa, dan kjeem dän Wieet, waut ekj to dee Tiet haud, kjeem schwind opp de Gauss un ver mie stonen un säd: "Hey, hey, wacht mol een bät, wacht een bät. Komm bloos trigj no de Oabeit, woa ekj die een bät mea Jelt betolen, un vejät bloos von waut du jeseenen hast. Komm trigj un schauf, un woa wie bloos wieda schaufen. Ons fält opp de Oabeit aun die, woa ekj die noch mol rajcht mea Jelt jäwen, dan komm schauf." Un dan, du, em Droom, wia mie daut sea hastich gaunz kloa, daut meent nuscht. Jelt woat vegonen, Oabeit woat vegonen, de Welt woat vegonen. Oba de Hal un Himmel, dee beide sent eewich. Un ekj, mie sea hastich, mie meent, daut helt nuscht aun. Ekj woa nuscht nich doavon aunnämen, ekj ran. Wie kjeemen nich bie de Menschen to mie to woaren, ekj weet nich, woo daut dan wieda jegonen von doa, oba ennalich en mie, ekj schlopen gonen, ekj haud daut schwoa, oba ekj docht soo, wie sent bat doa jekomen, daut wie kjennen vestonen, daut Jesus ons jerat haft, oba waut doo wie doamet, nich? Woo läw wie nu doano, waut wie jelieet haben? Woo doo wie daut metdeelen met de Näakjste? Wäajen de Hal, dee woat schrakjlich sennen. Un Gott haft dee jemoakt fa de Fient un siene Enjel. Un daut woat schrakjlich sennen. Un wan wie jerat sent, woo väl Leew hab wie fa de näakjste Persoon, daut wie nich jenuach Leew haben, daut wie dee kjennen sajen, hey, dit es een Wajch, dee leit no de Hal. Wie motten jenuach Leew bewiesen, daut wie daut äwrich haben, dän Näakjsten weeten to loten, woo daut hangonen deit, wan see nich haben Jesus aunjenomen. En Efeesa Kapitel 3, 14 derch 21, sajcht et: "Dit es wuarom ekj ver onsen Gott un Voda kjneeen doo. Von am kjemt de Nomen Voda fa aule Famieljes em Himmel un opp de Ieed. Un ekj bäd fa junt, daut hee, doano aus hee rikj aun Harlichkjeit es, junt Krauft schenkjen mucht, derch sienen Jeist ennalich stoakj to sennen. Daut Christus derch dän Gloowen bie junt em Hoat wonen mucht. Un daut jie muchten en Leew faustjewortelt sennen. Ekj bäd uk, daut jie met aule aundre Heilje toop muchten de Krauft kjanen lieren, wuaderch jie bejriepen kjennen, woo lang un breet un huach un deep Christus siene Leew es. Jie sellen Christus siene Leew kjanen lieren, un daut jeit väl wieda, aus wie oppfoten ooda vestonen kjennen, soo daut jie vollends un gaunz haben muchten, waut Gott fa junt haft. Däm, dee derch siene Krauft väl mea en ons doonen kaun, aus wie en ons denkjen ooda vestonen kjennen, dän traft aule Ea en de Jemeent un en Christus Jesus derch aule Generationen. Jo. Generations, waut ekj dan best sajen. En aule Eewichkjeit. Amen. Soo, hee sajcht, hee well han, daut siene Menschen sellen daut proowen to bejriepen. Wie kjennen ons nich gaunz nenloten, wiels ons Vestaunt kaun et nich gaunz foten, mau rajcht, waut daut meent, daut, woo breet un woo lang un woo huach siene Leew es fa ons. Oba hee sajcht, un dit sell wie, met dit sell wie äwen, daut wie daut kjennen proowen to vestonen, wäajen, wan wie daut vestonen kjennen, wan wie daut oppfoten ooda vestonen kjennen, sajcht hee, dan ha wie vollends gaunz, ooda daut wie gaunz kjennen han, waut Gott fa ons haft. Waut Gott fa ons haft, mau rajcht nu, wan wie Jesus han aunjenomen, es wan wie en Johanes 14, de ieeschte dree Varschen läsen, hee sajcht, wie sellen nich ons Hoat loten beonruen. Hee es verop jegonen, om ons eene Stow reed moaken, wiels sien Voda sien Hus haft väl Woninjen. Waut hee fa ons haft, daut es nich to bejriepen, wan wie vestonen noch mau bloos, waut wie hia opp Ieed seenen un waut wie doonen un waut wie hieren, rikjen, schmakjen un vetalen un soo wieda. Daut es, waut wie vestonen kjennen. Wan wie ons nenloten, dan waut hee fa ons reed haft, es eenjemol schwoa to bedenkjen, waut daut rajcht meent, oba wan wie ons aun dise Dinja kjikjen, dan hee well han, wie sellen daut proowen to vestonen. Wäajen de Leew, waut hee fa ons haft, waut hee haft reed jemoakt fa ons, daut es waut sea groot es. Un sajcht et, en de Jemeent traft Christus aule Ea, fa aule Tiet. Wie woaren trigj no Kolossa gonen, wua de achte Varsch et sajcht: Seet doano, daut jie junt nich veleiden loten derch huage Rädensoaten, wua nuscht doahinja es, dee bloos von Menschen staumen ooda von de Jeistawelt, dee doa nich von Christus komen. Wie haben vondoag besonda, ekj weet nich, woo de en de aundre Provinzen es, oba hia en Ontario haben wie sea väl von det homosexual Stoff, waut aungonen deit, sea väl von de Transgenderism un soone, waut jebuaren sent aus Maunsmensch, wellen sikj soo loten veendren aus Fru un daut es aula sea vedreit un sea, sea oajch un sea riew nu aul hia en Ontario weens. Un hee sajcht, wie sellen ons nich loten veleiden derch soo huage Rädensoaten ooda wua nuscht hinja es, uk nich, waut bloos von Menschen staumt ooda von de Jeistawelt. De Fient, dee schauft sea mank, om sien aule, de gaunze Welt to vedreien un daut aula sien to nuscht to moaken. Un daut fangt aun en de Kjoakj nenn to krupen uk. Doa sent aul jewesse Kjoakjen, waut daut aul biejäwen un sajen, see woaren loten een poa Mana sikj befrieen, eena met aundren, ooda Frues, ooda soo wieda. Un daut kjemt bloos von dän Fient, soone Sort Vedreien. Wan wie kjikjen dan, waut Gott von sajen deit, von soone Dinja. Hee sajcht, soone, waut soon practicing doonen, soon homosexuality, dee woaren nich daut Himmelrikj seenen. Doa sent väl Kjoakjen, waut daut biejäwen un sajen, oh, see sent soo jebuaren. See sent soo jebuaren, soo doonen, wan Gott nich Fäla moakt, un see sent soo jebuaren, dan woat daut doch woll rajcht sennen. Un daut es Läajes, waut jlikj von de Hal komen, waut de Fient prooft to vespreeden, soo daut soogoa de Christen sellen okay sennen doamet, daut see sellen biejäwen. Un de gaunze, de government von Ontario, dee sajcht, no, no, jie sellen okay sennen, tolerant sennen, jie motten okay sennen doamet, lot daut doch, nich doajäajen räden. See sajen, wie motten met aules mott wie okay sennen. Wie motten aule Menschen aunnämen, soo aus see sent. Un doa es uk een bät Woarheit hinja. Oba wie sellen okay sennen doamet. Wie sellen aulen aunnämen, soo aus see sent. Un wie kjennen Menschen uk aunnämen, soo aus see sent. Oba wie kjennen nich, wie derwen dee nich unjastetten, waut see fa een Läwen fieren doonen. Wie kjennen an doch von Gott siene Leew bewiesen un derch sien Wuat. Oba nu es et, see wellen met aules tolerant sennen, Menschen sellen aule, oba wan see ut de Bibel nämen, dan sajen, hey, de Schreft sajcht hia, dit es oajch, doamet sent see nich tolerant. Mie gruelt daut een bät, wan ekj dan denkj, daut woat et waut wieda gonen von hia, wan soo hastich daut bat hia es jekomen, daut et aum Rajcht enne Kjoakjen es. Daut doa waut see sent waut biejäwen, sent unja de pressure von de Welt un soo wieda, un see jäwen bie un sajen, hey, daut es veleicht doch okay. Un Gott haft et nich von Aunfank aun soo jemoakt. Nu, wie woaren wieda gonen, de näajende Varsch sajcht, daut es soo, en Christus wont aules, waut Gott es, gaunz werkjlich. Derch Christus hab wie daut volle Läwen, un hee steit äwa aule Jewaulten un Harschoften. Jesus es äwa aul dee, mau uk aul dee Läajes, waut doa romgonen. Jesus haft daut aul jewonnen. Hee sajcht, daut hee haft aul de Harschoften un jewonnen. Aus hee aum Kjriez jestorwen deed, aus hee daut soo fresch oppstonen deed, hee haft aul jewonnen. Äwa aul dise Sachen, un nu woat et bloos noch, wan et ieescht woat oajch jenuach woaren, soo aus et en Openboarunk sajcht, daut woat soo sennen aus de Tiet, aus Noah, aus Äwaschwamunk komen deed. Gott, dee wia soo jeduldich to dee Tiet, doa wia mau eene Famielje left, waut noch fa am läwen deed, noch mau eene Famielje, waut de Gott es wia. Un schlieslich, daut hee de gaunze Ieed vedoawen, wäajen daut see de läwen, un hee säd, to dee Tiet, de Menschen, dee kjeemen kjeen goodet Jedeenen mea rut, dee kjeemen nuscht mea Goodet, buta Noah un siene Famielje. Un dan wundat, woo oajch daut hia soo kunn woaren, bat Jesus ieescht, ons ieescht woat rutroopen. Waut es de Feelinj nu gonen, dan ekj jleew, daut kunn boolt komen. Hee kunn boolt de Posaun blosen, daut wie wudden de Trompet kjennen hieren enne Loft un dan wudden kjennen no Hus jenomen woaren. Un doa freit eena sikj too un doa gruelt eena sikj uk too, wan eena doaraun denkjt, daut wie, un eena weet noch, waut Menschen, waut eena kjant, daut perseenlich, waut nich aun Jesus aunjenomen, soo eena gruelt sikj wäajen daut, oba toom mau werkjlich nich kjennen no Hus komen von dise Welt loos, brinjt eenem eene groote Freid, wan eena doaraun denkjen deit. Nu, de 11. Varsch, dee sajcht dan: "En am sent jie uk beschnäden, doch nich von Menschenhaunt, oba derch Christus siene Beschniedunk, aus jie june fleeschliche Natua aufläden." Soo, dit es, wan jie Jesus schon aunjenomen, perseenlich en jun Hoat, dan es et nich mea, es et nich, daut jie sent beschnäden werkjlich von Menschenhaunt, oba daut es dan de Tieekjen, waut jie haben em Hoat, aus wan jie derch Christus siene Beschniedunk, von dan, waut jie de fleeschliche Natua haben aufjelajcht. De 12. Varsch sajcht: "Aus jie jedeept worden, worden jie met Christus toop begroft. Met Christus sent jie uk vom Doot oppjestonen derch dän Gloowen aun Gott siene Krauft, dee Jesus vom Doot oppwakjen deed. Jie wieren to eene Tiet jeistlich doot en june Sinden un en june fleeschliche Natua. Oba Gott haft junt derch Christus toom Läwen jebrocht. Hee haft ons aule Sinden vejäft. Hee haft dän Schultschien, ooda wie kjennen sajen, dän Schultzadel, ooda dän Bill, ooda de Schult, waut eena schuldich wia, de Schultschien, sajcht hee, dee met siene Fodrungen, daut dee, wan eena eene Schult haft, dan woat daut fodat, daut eena mott trigjtolen. Un krakjt soo, wan eena jesindicht haft, de Sind fodat dän Doot. Daut es aules, waut de Sind kaun betolen, es de Doot. Un sajcht hee hia, dee met siene Fodrungen vom Jesaz häa jäajen ons steit. Hia sajcht hee, dän haft hee derchjestrikjt un äwa de Sied jebrocht. Hee haft dän Schultschien aun dän Kjriez jenoagelt. Hee haft de Jewaulten un Jeistaharschoften äare Krauft wajchjenomen. Hee muak an to een Oppseenen fa aule Menschen un läd an wajch aus faustjenomen. Soo waut hee hia sajen deit, aus hee dän Strof, waut wie ons vedeent haben von aus eene sindliche Persoon sennen un haben jesindicht, daut fodat de Doot. Oba wiels Jesus aum Kjriez jestorwen es fa ons, hee sajcht, hee haft dän Schultzadel, dän Schultschien haft hee fa ons utjestrikjt un dän aum Kjriez nojenoagelt. Hee haft daut jedonen fa ons. Un doamet haft hee aul de Jewaulten un Jeistaharschoften en äare Krauft, sajcht hee, wajchjenomen. Hee haft dee, aus, opp Enjlisch sajcht hee, een open scene jemoakt. Hee haft et een bät doamet weeten loten, daut dee kjeene Krauft werkjlich haben, daut hee äwa an stonen deit. Un sajcht hee, un dee läd am wajch aus faustjenomen. Hee, doamet daut hee jestorwen deed un es wada oppjestonen, haft hee aul daut aul jewonnen, haft dee faustjenomen, äwa daut Sied jelajcht. Un nu hab wie, derch dee Krauft, kjenn wie nu jerat sennen, kjenn wie nu seelich sennen, kjenn wie nu verwoats kjikjen, waut wie to kjrieen haben. Un dan daut proowen to bejriepen, woo deep un woo breet un woo lang un woo huach Gott siene Leew es fa ons, daut es nich to bejriepen. Oba daut es eene sea goode, groote Leew, waut hee fa ons haft. Un hee sajcht hia en de 12. Varsch, aus wie jedeept worden, doamet daut wie jedeept worden, wia wie begroft met am, un aus wie oppstonen deeden, wia wie, soo aus met de Krauft, waut Jesus oppwakjen deed von Doot. De Krauft, waut am oppwakjen deed von Doot, doamet sie wie nu oppjewakjt un läwen nu en am. Hee sajcht, deeselwje Krauft, waut Jesus oppwakjen deed, dee läft nu dan en ons. Derch dän Heiljen Jeist. Wan wie to eene Tiet jeistlich doot wieren en onse Sinden, oba en onse fleeschliche Natua nu, oba derch Christus haft hee ons toom Läwen jebrocht. Mien Wensch wudd sennen, daut dan jieda eena, waut doa nu horchen deit no Gott sien Wuat, daut dee wudden sajen, wan see noch nich haben bat hia to Jesus aunjenomen aus äa perseenlicha Heilaunt, daut see wudden sajen, wie kjennen seenen, daut de Welt driewen deit. Doa kjemt nuscht Goodet mea von däl. Daut Beeset fangt aun Äwahaunt to nämen en aule Akjen. Un daut es nich toom grulen, toom sajen, de Welt es soo schlajcht, oba toom sajen, wan wie noch nich haben Jesus aunjenomen, daut de Tiet es nu hia. Vondoag es noch de Dach von Jnod. Vondoag es noch de Tiet, wua wie kjennen Jesus aunnämen aus ons perseenlicha Heilaunt. Un dan kjenn wie, von doa aun kjenn wie verwoats kjikjen, waut hee haft reed jemoakt fa ons. Wie woaren toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver dien Aunjesecht vondoag zemorjes un wie wellen die danken, Herr, fa diene Leew fa ons. Wie froagen, Herr, daut du ons wurscht Weisheit jäwen, toom daut bejriepen, woo goot du ons werkjlich best. Ekj froag, Herr, daut du jiedrem eenen von ons wurscht de Weisheit jäwen, toom daut bejriepen kjennen, wuaderch du daut hast jedonen, daut du dit hast jedonen, wiels du west ons bie die haben em Himmel, daut du nich west haben, daut eene eensje Persoon saul vedorwen gonen enne Hal nenn, oba daut du jeläajen, ooda daut du jieren west haben, daut jieda eena saul no die komen. Wie danken die doafäa, Herr, daut du soo jeduldich best met ons, met de gaunze Menschheit. Wie danken die, Herr, daut du ons uk een bät lenja Tiet jäwen deist, om dien Wuat vespreeden, soo daut mea Menschen kjennen hieren von die, daut see kjennen de Jeläajenheit haben, Entscheidungen to moaken, aus see wellen ooda nich wellen fa die läwen. Wie froagen, Herr, daut du wurscht jiedrem eenen von ons, waut aul haft Jesus aunjenomen, daut du ons daut wurscht aum Hoat lajen, daut wie nich wudden stell bliewen, daut wie wudden werkjlich aule Dach, wan de Jeläajenheit komen deit, fa die räden. Wie danken die noch eemol fa dien Wuat. Wie danken die fa disen Breef no de Kolossa, daut wie doabennen soo kloa kjennen seenen, woo du ons leewen deist, daut du hast dän Schultsadel utjestrekjt fa ons, doamet daut du jestorwen best un fresch oppjestonen, daut du de Schult von de Menschen hast opp die selfst jenomen. Un daut wie kjennen nu, wan wie die aunnämen, daut wie nu kjennen seelich sennen. Daut wie kjennen weeten, daut du ons hast beroopen, toom no die komen, toom no Hus komen. Wie danken die, Herr, derch diene Leew. Wie danken die fa Jesus. Wie danken die fa dän Heiljen Jeist, waut en ons schaufen deit. Waut hia en onse Medd es, aus du vesproaken hast, en dien Wuat, wua twee, dree toopkomen, doa best du en de Medd. Un doa frei wie ons, Herr, daut du hia uk best en ons. Wie freien ons, daut du wurscht en jieda Hoat rieren, doaraun, daut dee wudden sikj noda no die trakjen un uk daut see wudden dän Moot kjrieen un daut see wudden kjennen de Krauft ennalich kjrieen, daut see sikj wudden woagen, äa Mul optomoaken fa die, wan see daut eewje Enj wäakj, wan see aun äare Oabeit sent. Wie danken die doafäa, Herr, derch Jesus sienen Nomen. Amen.